Ac o'r gogledd i'r de, o'r canol i'r de, mae'r prif gylch yn fysi heddi, a nôl lawr i'r de i ni i'r Eboles neu Adfarch Blwydd oed. Mae'r beirniad yn dod i ben a'i waith. Ie, Cheryl Frith yw'r beirniad eleni, felly 19 yn ymgeisio yn y dosbarth yma. 38 wedi cofrestru, ond 19 wedi cyflwyno o flaen y beirniad heddi. Felly dyma ni Mrs Cheryl Frith, brydfa Ristol. Jonathan Batt ar y brig ar hyn o bryd, brydfa Abergyfenni. Odi, mae Mrs Frith yn ganol y llinelli yma, wyt ti'n gweld bod hi ddim wedi bennu. Mae'n cael golwg nôl amlaen. Mae yna wyneb bach ni nabod yn sylwebu. David Oliver yn ganol y linell gyntaf, a fe fydd yn un sydd yn gobeithio bod Cheryl Frith ddim yn mynd i edrych gormod amdano fe a newid pethach. Ie, felly ar y brig ar hyn o bryd mae gyda ni Abergyfenni Rosie O'Neill, eiddo Jonathan Batt. Ond mae yna rhyw ansicrwydd, dwi'n meddwl. Di'r beirniad ddim yn hollol bendant, mae dyna'r rhestr terfynol iddi. Felly Abergyfenni ar y brig ar hyn o bryd. Felly Abergyfenni Rosie O'Neill, Abergyfenni Oscar yw'r tad, a Glory B y fam. Glory B wedi ennill yma yn y gorffennol. Richard Pittman yn ail ar hyn o bryd. Felly Richard Pittman. 599, Donis Welly's Last Wish. Jackie Kirk. John a Jackie Kirk yw'r perchnogion yma. A John a Jackie'n byw heb fod ymhell o'r safle yma yn y sioe frenhinol. A dwi'n meddwl popeth yn mynd yn lleol iawn, ydw e? A ni'n hollol wir. David Oliver yn paso ni. A'i wyneb yn goch yn gobeithio. Ie, wedyn ni'r pedwerydd. David Oliver gyda ni ar hyn o bryd. 591. Roswen Cindy, wrth y march Donis Llawen ac allan o'r Roswen Cara. A wedyn bedwerydd, mae gyda ni Abergyfenni Rosette, eto teulu y Bat. Felly Claire Batt yn arddangos. Felly mae'r pedwar cyntaf, lliw melyn i nhw, Rob, sy'n ddiddorol, ac yn debyg iawn o ran y ffordd maen nhw'n edrych. Odi, ond wy'n gweld yn y pellter, ni ddim yn gweld e ar y sgrin to, ond wy'n credu bod beth gath i dan ni mewn yn gyntaf wedi cadw yr pwl cyntaf. Odi wir ni'n gweld yn y pellter bod teulu'r Bat Abergyfenni Rosette wedi cael y dod nôl i'r brig. Felly dim newidiad wedi bod yn y pedwar cyntaf hyd yn hyn. Na. Felly y beirniad wedi danfod nhw allan, sef y rhes gyntaf, ond yn bendant bod y pedwar cyntaf bod dim angen newid rheini o gwbl. Felly y pedwar yma, David, lliw melyn, yn y coesau gwynion hefyd, yn amlwg. Ie wir, dyna'r dewis i'r beirniad yn y dosbarth. Eboles neu Adfarch Blwydd, ac i fod yn glir, mae yna ddoi Eboles Abergyfenni yn y cylch, ac yn gyntaf yw Abergyfenni Rosie O'Neill. A mae'r dewis wedi wneud, mae'r llinell gyntaf yn set i'r beirniad. Cheryl Frith, a dyma ni, yr enillydd i teulu'r Bat Abergyfenni Rosie O'Neill. Ail. Dyma ni Richard Pittman yn arddangos ar ran John a Jackie Kirk, brydfa Donis yma yn Llanfair y Miall. Donis Welly's Last Wish.
y tad, Donis Importance a'r fam Donis Hyrel. Yn drydydd wedyn, mae gyda ni wyneb cyfarwydd iawn, David Oliver, Rhoswen Cindy, ac yn bedwerydd, y teulu bat eto Abergyfenni Rosette. Dyma ni David. David i weld yn gynnes iawn, y chwys. Yndi we, ond mae wedi cael trydydd, fe gewn ni tyma bach o heddwch rhwthnos hyn. Da iawn, David. Felly dyma ni mynd ar clod ar bri yn nosbarth yr Eboles neu Adfarch Blwydd. Teulu Bat, Jonathan Bat yn y ddangos. Y wraig wedyn Claire Bat yn bedwerydd, ond yr un ar y brig eleni yw Abergyfenni Rosie O'Neill. Yn ail wedyn, Donis Welly's Last Wish. Ac yn drydydd, Rhoswen Cindy. A dyma ni y dosbarth, yr Ebolesi neu Adferch y Blwydd, ac ar ôl pwyso a mesur gan y beirniad Cheryl Frith, dyma'i ddywysiant i. Teulu'r Bat ac Abergyfenni Rosie O'Neill.